voix déjà irréelle qui éclate dans l'air. Darby Maguire, Darby Maguire, fetch after the ram, Darby. Quelle vie c'était! Ça, c'était la vie. Hé, là-haut, là-haut, hé! Quille brisée, navire par le fond, sang sur les mers, pont plein de sang, débris de corps, doigts tranchés sur les bastingages, tête d'enfant, ici et là, gens aux yeux exorbités qui crient, qui vocifèrent. Je m'enveloppe de tout ça comme d'une cape dans le froid. Je me frotte à tout ça comme une chatte en rute contre un mur. Je rugis comme un lion affamé après tout ça. Je fonce comme un taureau fou sur tout ça. J'enfonce mes ongles, j'arrache mes griffes, je saigne des dents sur ça. Soudain claque dans mes oreilles, comme un clairon très proche. Le cri ancien, mais maintenant irrité, métallique, qui appelle la proie qu'on aperçoit. La goélette qui va être prise. Ah oh, goélette, ah oh. Le monde entier n'existe pas pour moi. Je brûle rouge, je rugis dans la fureur de l'abordage. Grand pirate, César pirate, je pille, je tue, je dépouille, je déchire. Je ne sens que la mer, la proie, le saccage. Je ne sens battre en moi et me battre que les veines de mes tempes. Sang chaud, ma sensation coule de mes yeux. Ah, pirate, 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 aimez-moi et haïssez-moi. Mélangez-moi avec vous, pirate. Votre furie, votre cruauté, comme elle parle au sang d'un corps de femme qui fut le mien autrefois et dont le rude survit. Je voudrais être une bête représentative de tous vos gestes, une bête qui enfonce ses dents dans les bastingages, dans les quilles, qui mange des mâts, boit du sang et du goudron sur les ponts, qui déchiquette voiles, rames, cordages et poulies, serpents de mer féminins et monstrueux qui se repaient de crimes. Et il y a une symphonie des sensations incompatibles et analogues. Il y a une orchestration dans mon sang, des tumultes des crimes, des tintamars spasmodiques, des orgies de sang dans les mers, furieusement, comme une tempête de chaleur à travers l'esprit, nuage de poussière chaude qui ennuage ma lucidité et me fait voir et rêver. Tout cela seulement avec la peau et les veines. Et les pirates, la piraterie, les bateaux, l'heure, cette heure maritime où les proies sont assaillies, où la terreur des captifs fuit vers la folie. Cette heure-là, dans sa totalité de crimes, terreur, bateau, gens, mer, ciel, nuages, brise, latitude, longitude, vacarme, je voudrais qu'elle soit en son tout, mon corps en son tout, souffrant. Qu'elle soit mon corps et mon sang, qu'elle compose mon être en rouge, qu'elle fleurisse comme une blessure qui chatouille la chair irréelle de mon âme. Ah, être tout dans les crimes, être tous les éléments qui constituent dans les crimes, les assauts, être tous les éléments et les tueries et les assauts des bateaux et les tueries et les viols, être tout ce qui s'est passé aux endroits des saccages, être tout ce qui a vécu ou péri sur les lieux des tragédies de sang, être le pirate résumé de toute la piraterie à son apogée, et la victime synthèse, mais de chair et d'os, de tous les pirates du monde, être dans mon corps passif la femme, toutes les femmes, qui ont été violées, tuées, blessées, déchirées par les pirates, être dans mon être subjugué la femelle qui doit être à eux, et sentir tout cela, toutes ces choses en une seule fois dans l'épine dorsale. Oh, mes velus et rudes héros de l'aventure et du crime, mes fauves marins, maris de mon imagination, amants occasionnels de mes sensations obliques, je voudrais être celle qui vous attendrait dans les ports, vous,
haï aimé par son sang de pirate en rêve, car avec vous, mais seulement en esprit, elle s'acharnerait sur les cadavres nus des victimes que vous faites en mer, car elle accompagnerait votre crime, et dans l'orgie océanique, son esprit de sorcière danserait invisible autour des gestes de vos corps, de vos coutelas, de vos mains d'étrangleurs, et elle, à terre, à vous attendre, au cas où vous viendriez, si par hasard vous veniez, irait boire dans les rugissements de votre amour tout le vaste, tout le brumeux et sinistre parfum de vos victoires, et à travers vos spasmes sifflerait un sabbat rouge et jaune. La chair déchirée, la chair ouverte et étripée, le sang qui coule. Maintenant, à l'apogée précis du songe de vos actes, je me perds totalement en tant que moi. Je ne vous appartiens plus, je suis vous. Ma féminité qui vous accompagne est d'être vos âmes, être à l'intérieur de toute votre férocité quand vous la pratiquiez, sucer de l'intérieur la conscience que vous aviez de vos sensations quand vous teigniez de sang les hautes mers, quand de temps en temps vous jetiez au requin les corps encore vivants des blessés, la chair rosée des enfants, en amenant les mères au bastingage pour qu'elles voient ce qui leur arrivait. Être avec vous dans le carnage, dans le pillage, être orchestré avec vous dans la symphonie des saccages. Ah, je ne sais pas quoi. Je ne sais pas quelle part je voudrais être de vous. N'être pas en vous que la femelle, n'être pas en vous que les femelles, n'être pas en vous que les victimes, n'être pas en vous que les victimes, hommes, femmes, enfants, navires, n'être pas que l'heure et les bateaux et les eaux, n'être pas que vos âmes, vos corps, votre fureur, votre puissance, n'être pas que concrètement votre acte abstrait d'orgie. Ce n'est pas que cela que je voudrais être, c'est plus que cela, le Dieu cela. Il faudrait être Dieu, le Dieu d'un culte à l'envers, un Dieu monstrueux et satanique, un Dieu d'un panthéisme de sang pour pouvoir donner toute la mesure de ma fureur imaginative, pour pouvoir ne jamais épuiser mes désirs d'identité avec la partie et le tout et le plus que tout de vos victoires. Ah, torturez-moi pour me guérir, ma chère. Faites-en l'air que vos coutelas traversent avant de s'abattre sur les têtes et les épaules. Que mes veines soient les habits que vos poignards transpercent. Mon imagination, le corps des femmes que vous violez. Mon intelligence, le pont où vous êtes debout, en train de tuer. Ma vie entière, dans son ensemble nerveux, hystérique, absurde. Le grand organisme dont chaque acte de piraterie qui s'est commis serait une cellule consciente et que tout entier je tourbillonne comme une immense pourriture ondoyante et que je sois tout cela avec une vitesse démesurée, effarante. La machine de fièvre de mes visions débordantes tourne maintenant que ma conscience volant n'est plus qu'un cercle de brume sifflant dans l'air. 50 men on the Manchester, on the Battle of Ram. Et là-haut, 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 là. Ah, la sauvagerie de cette sauvagerie. Merde à toute vie comme la nôtre, qui n'est rien de ça. Me voici, moi, ingénieur, pragmatique par force, sensible à tout, me voici arrêté par rapport à vous, même quand je marche, même quand j'agis, inerte, même quand je m'impose, faible, statique, brisé, couard, dissident de votre gloire, de votre grande dynamique stridente, chaude et sanglante. Assez. Ne pas pouvoir agir en accord avec mon délire. Assez être toujours accroché aux jupes de la civilisation, traîner la douceur des mœurs sur mon dos comme un ballot de dentelle, colporteur, nous sommes tous de l'humanitarisme moderne, crétin de physique, de neurasthénie, de lymphatique, sans le courage d'être des gens d'audace et de violence, avec l'âme comme une poule attachée par une patte. Ah, les pirates. Le désir de l'illégal uni au féroce. Le désir
de choses absolument cruelles et abominables, qui rongent comme un rude abstrait nos corps graciles, nos nerfs féminins et délicats, et met de grandes fièvres folles dans nos regards vides. Obligez-moi à m'agenouiller devant vous. Humiliez-moi et battez-moi. Faites de moi votre esclave et votre chose, et que votre mépris pour moi jamais ne m'abandonne, ô mes seigneurs, ô mes seigneurs. Prendre toujours glorieusement la part soumise dans les événements sanglants et les sensualités forcées. Abattez-vous sur moi comme de grands murs pesants, ô de l'est à l'ouest de mon corps, striés de sang ma chair. Embrassez avec vos coutelas et vos fouets et votre rage ma joyeuse terreur charnelle de vous appartenir, mon désir masochiste de me donner à votre fureur, d'être l'objet inerte et sensible de votre cruauté omnivore. Dominateur, seigneur, empereur, chevaux de bataille, ah, torturez-moi, déchirez-moi et ouvrez-moi, dépecez en morceaux conscients, renversez-moi sur les ponts, dispersez-moi sur les mers, laissez-moi sur les plages voraces des îles, assouvissez sur moi tout mon mysticisme de vous, ciselez mon âme jusqu'au sang, taillez, striez, ô tatoueur de mon imagination corporelle, écorcheur aimé de ma soumission charnelle, soumettez-moi comme on tue un chien à coups de pied. Faites de moi le puits de votre mépris de maître. Faites de moi toutes vos victimes. Comme le Christ a souffert pour tous les hommes, je veux souffrir pour toutes vos victimes en votre main, entre vos mains calleuses, sanglantes et aux doigts tranchés dans les brusques assauts au bastingage. Faites de moi quelque chose comme si j'étais traîné au plaisir, au baiser, douleur, traîné par la queue de chevaux que vous fouettez. Mais cela en mer, cela en mer, cela en mer, en mer, tout crie. Tout se met à crier, vent, vague, bateau, mer, une, pirate, mon âme, le sang, et l'air, tout chante et va crier. 50 men on the 10-man chest, you're on the boat of Framé. Et là-haut, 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 Goélette, Davimago, Davimago, fresh after wood, Davi, se brise en moi quelque chose. Le rouge s'est fait nuit. J'ai trop senti pour pouvoir continuer à sentir. Mon âme s'est épuisée. Il ne reste qu'un écho au fond de moi. Décroît sensiblement la vitesse du volant. Mes songes ôtent un peu leurs mains de mes yeux. Au fond de moi, il n'y a qu'un vide, un désert, une mer nocturne. Et dès que je sens qu'il y a une mer nocturne au fond de moi, s'élève de ses lointains, naît de son silence, encore une fois, le vaste cri très ancien. Soudain, comme un éclair de son, qui ne produit pas de bruit, mais de la tendresse, embrassant subitement tout horizon maritime, humide et sombre ressac humain nocturne, voix de sirène lointaine qui pleure, qui appelle. Il vient du fond du lointain, du fond de la mer, de l'âme des abîmes, et à sa surface, comme des algues, flottent mes rêves défaits.
La rosée sur mon excitation, la fraîcheur nocturne dans mon océan intérieur. Voici tout en moi soudain devant une nuit en mer, pleine de l'énorme mystère extrêmement humain des flots nocturnes. La lune monte à l'horizon et mon enfance heureuse se réveille comme une larme en moi. Mon passé ressurgit, comme si ce cri maritime était un arôme, une voix, était un arôme qui aurait appelé une voix, l'écho d'une chanson qui aurait appelé dans mon passé ce bonheur que je n'aurais plus jamais de nouveau. C'était dans la vieille maison calme, au bord du fleuve. Les fenêtres de ma chambre et celles de la salle à manger aussi donnaient par-dessus des maisons basses sur le fleuve proche, sur le Tage. Ce même Tage, mais en un autre point, plus bas. Si je venais maintenant à ces mêmes fenêtres, je ne viendrais pas à ces mêmes fenêtres. Ce temps-là est passé comme la fumée d'un vapeur en haute mer. Une inexplicable tendresse, un remords bouleversé et lacrymal pour toutes ces victimes, les enfants particulièrement, que j'ai rêvé faire en me rêvant pirate antique. Émotions bouleversées parce qu'elles ont été mes victimes. Tendres et douces parce qu'elles ne l'ont pas été réellement. Une confuse tendresse, bleutée, comme une vitre ternie chante de vieilles chansons. Et je m'en appose vraiment de l'homme. Rêver de telles choses. Qui je suis, que je suis loin de ce que j'étais il y a quelques instants. Hystérie des sensations, tantôt celles-ci, tantôt leur contraire. Dans le blond matin qui se lève, à quel point mon oreille ne choisit que les choses en accord avec cette émotion. Le clapotis des eaux, le léger clapotis des eaux du fleuve contre le quai, la voile qui passe près de l'autre côté du fleuve, les collines lointaines d'un bleu japonais, les maisons d'Almada, et ce qu'il y a de douceur et d'enfance dans l'heure matinale. Une mouette qui passe et ma tendresse grandit. Mais tout ce temps, je n'ai fixé mon attention sur rien. Tout cela n'a été qu'une impression de la peau, comme une caresse. Tout ce temps, je n'ai pas quitté des yeux mon rêve lointain, ma maison, au bord du fleuve, mon enfance, au bord du fleuve, les fenêtres de ma chambre donnant sur le fleuve la nuit et la paix du clair de lune épars sur les eaux. Ma vieille tante, qui m'aimait à cause du fils qu'elle avait perdu. Ma vieille tante avait l'habitude de m'endormir en chantant, bien que je sois déjà trop grand pour ça. Je me souviens, et les larmes coulent sur mon cœur, et le lave de la vie, et se lève une légère brise maritime au fond de moi. Parfois, elle chantait la nef Catherinette. S'en va la nef Catherinette sur les eaux de la mer. Et d'autres fois, sur une mélodie très mélancolique et si médiévale, c'était la belle infante. Je me souviens, et la pauvre vieille voix s'élève au fond de moi et me fait souvenir que depuis, je me suis peu souvenu d'elle. Et elle m'aimait tant, comme j'ai été ingrat envers elle. Et finalement, qu'ai-je fait de ma vie? C'était la belle infante. Je fermais les yeux et elle chantait. Était la belle infante dans son jardin assis. J'ouvrais un peu les yeux et je voyais la fenêtre pleine de clair de lune. Et puis je fermais les yeux une autre fois. Et en tout cela, j'étais heureux. Était la belle enfant dans son jardin assis, son peigne d'or à la main, ses cheveux épais.
Oh, mon passé d'enfance, pantin qu'on m'a cassé. Ne pouvoir voyager vers le passé, vers cette maison et cette affection, et y rester toujours enfant et toujours content. Mais tout cela, ce fut le passé, une lanterne au coin d'une vieille rue. Penser à cela donne froid, donne faim d'une chose qu'on ne peut pas atteindre. Et j'éprouve je ne sais quel remords absurde à penser à cela. Oh, tourbillon lent de sensations discordantes, vertige ténu de choses confuses dans l'âme, fureur brisée, tendresse, comme des bobines de fil avec quoi les enfants jouent, grands éboulements d'imagination sur les yeux des sens, larmes inutiles, légères brises de contradiction effleurant le visage de l'âme. J'évoque, par un effort volontaire, pour sortir de cette émotion, j'évoque, dans un effort désespéré, sec, nul, la chanson du grand pirate qui allait mourir. 15 men on the dead man chaise, you're on the boat of Ram. Mais la chanson est une ligne droite, mal tracée au fond de moi. Je m'efforce et parviens à appeler encore une fois devant mes yeux dans l'âme, encore une fois, mais à travers une imagination presque littéraire, la fureur de la piraterie, des tueries, l'appétit presque sur le palais, du saccage, la tuerie inutile de femmes et d'enfants, la torture futile et juste pour nous distraire des passagers pauvres, et la sensualité de démolir et de casser ce que les autres ont de plus cher. Mais je rêve tout cela avec une peur de quelque chose qui respire sur ma nuque. Je me souviens qu'il serait intéressant de pendre les fils sous les yeux des mères. Mais malgré moi, je me sens leur mère. D'enterrer vivants sur des îles désertes les enfants de 4 ans, en amenant les parents en barque jusque-là pour qu'ils voient. Mais je frémis en me souvenant d'un fils que je n'ai pas et qui dort tranquille à la maison. J'aiguillonne un froid désir de crime maritime, d'une inquisition sans l'excuse de la foi. Crimes qui n'ont même pas pour raison d'être la méchanceté et la fureur. Comme il y a froid, sans même l'intention de blesser, sans même l'intention de faire mal, sans même l'intention de nous divertir, mais juste pour passer le temps. Comme qui fait des réussites sur une table de salle à manger de province, la nappe rejetée à l'autre bout de la table après avoir mangé. Par pur délice de commettre des crimes abominables sans y attacher grande importance, pour voir souffrir jusqu'à la limite de la folie et de la mort par la douleur, mais sans jamais en arriver là. Mais mon imagination refuse de m'accompagner. Un frisson me secoue. Et soudain, plus soudain que l'autre fois, de plus loin, de plus profond, soudain, oh, effroi à travers toutes mes veines, oh, froid soudainement de la porte du mystère qui s'est ouverte au fond de moi et a laissé entrer un courant d'air. Je me souviens de Dieu, du transcendantal de la vie. Et soudain, la vieille voix du marin anglais Jim Barnes, avec qui je parlais, devenue voix des tendresses mystérieuses au fond de moi, des petites choses du giron maternel et des rubans de cheveux d'une sœur, mais étonnamment venue de l'au-delà de l'apparence des choses, la voix sourde et ancienne, devenue la voix absolue, la voix sans bouche, venue du dessus et du dedans de la solitude nocturne des mers, m'appelle, m'appelle, m'appelle. Elle vient sourdement, comme si elle était supprimée et s'entendait lointainement, comme si elle résonnait dans un autre lieu et qu'ici on ne puisse l'entendre, comme un sanglot étouffé, une lumière qui s'éteint, une haine silencieuse d'aucun lieu de l'espace, d'aucun endroit du temps, le cri éternel et nocturne, le souffle profond et confus.
Je tremble d'un froid de l'âme qui me transperce le corps, et j'ouvre soudain les yeux qui n'étaient pas fermés. Ah, quelle joie de sortir des rêves une fois pour toutes. Voici de nouveau le monde réel, si bienfaisant pour les nerfs. Le voici à cette heure matinale où entrent les paquebots qui arrivent tôt. Déjà ne m'intéresse plus le paquebot qui entrait, il est encore loin. Seul ce qui est proche, maintenant, me lave l'âme. Mon imagination hygiénique, forte, pratique, ne se préoccupe maintenant que de choses modernes et utiles, que de bateaux de marchandises, que de paquebots et de passagers, que de solides choses immédiates, modernes, commerciales, véritables. Tourne plus lentement au fond de moi le volant. Merveilleuse vie maritime moderne, toute propreté, machine et santé, tout si bien arrangé, si spontanément ajusté, toutes les pièces des machines, tous les navires sur les mers, tous les éléments de l'activité commerciale, d'exportation et d'importation, si merveilleusement combinés que tout paraît obéir à des lois naturelles, aucune chose ne se heurtant à une autre. Rien n'a perdu de sa poésie, et maintenant il y a en plus les machines, avec leur poésie aussi, et tout ce nouveau genre de vie, commercial, mondain, intellectuel, sentimental, que l'ère des machines est venue apporter aux âmes. Les voyages maintenant sont aussi beaux qu'ils étaient avant, et un navire sera toujours beau, simplement parce que c'est un navire. Voyager est encore voyager, et le lointain est toujours où il était. Nulle part, grâce à Dieu. Les ports, pleins de vapeur de beaucoup d'espèces, petits, grands, de différentes couleurs, avec différentes dispositions de hublots, appartenant si délicieusement à tant de compagnies de navigation. Vapeur dans les ports, si individuels dans la séparation bien tranchée des ancrages, si plaisants dans leur galbe tranquille de choses commerciales qui prennent la mer, la même vieille mer, toujours l'Amérique, oh Ulysse, le regard humanitaire des phares dans la distance de la nuit, ou d'un coup le phare proche dans la nuit très obscure. Ah, qu'est-ce qu'on est passé près de la terre, et le bruit de l'eau nous chante à l'oreille. Tout cela aujourd'hui est comme ce fut toujours, mais il y a le commerce. Et le destin commercial des grands vapeurs me rend fier de mon époque. Le mélange des gens à bord des navires de voyageurs me donne l'orgueil moderne de vivre à une époque où il est si facile de mélanger les races, de franchir les espaces, de voir avec facilité toutes les choses et de jouir de la vie en réalisant un grand nombre de rêves. Propre, régulier, moderne comme un bureau avec des guichets grillagés de laiton. Mes sentiments maintenant, naturels et modérés comme les gentlemen, sont pratiques. Loin des égarements, ils remplissent d'air marin leurs poumons, comme des gens qui savent parfaitement à quel point il est hygiénique de respirer l'air de la mer. La journée est déjà parfaitement dans ses heures de travail. Tout commence à se mouvoir, à se régulariser. Avec un grand plaisir naturel et direct, je parcours avec mon âme toutes les opérations commerciales nécessaires à un embarquement de marchandises. Mon époque est le cachet que portent toutes les factures, et je sens que toutes les lettres de tous les bureaux devraient m'être adressées à moi. Un connaissement de bord a tant d'individualité et une signature de commandant de navire est si belle et moderne. Rigueur commerciale du début et de la fin des lettres. Dear sirs, messieurs, amigos et seniors, your faithfully, nos salutations empressées. Tout cela n'est pas seulement humain et propre, mais également beau, avec à la fin un destin maritime, un vapeur où embarquent les marchandises dont traitent les lettres et les factures. Complexité de la vie.
Les factures sont faites par des gens capables d'amour, de haine, de passion politique, parfois de crimes, et elles sont si bien écrites, si alignées, si indépendantes de tout cela. Il y en a qui regardent une facture et ne sentent pas ça. Bien sûr que toi, Césario Verde, tu le sentais. Moi, c'est jusqu'aux larmes que je le sens très humainement. Qu'on vienne me dire qu'il n'y a pas de poésie dans le commerce, dans les bureaux. Allons, elle entre par tous les pores de la peau. Dans cet air maritime, je la respire parce que tout ça vient à propos des vapeurs, de la navigation moderne, parce que les factures et les lettres commerciales sont le début de l'histoire, et les navires qui emportent des marchandises sur la mer éternelle en sont la fin. Ah. Et les voyages de plaisance. Et les autres, les voyages en mer, où nous sommes tous compagnons des autres, d'une manière spéciale, comme si un mystère maritime rapprochait nos âmes et nous rendait un instant patriotes, transitoires d'une même patrie incertaine, se déplaçant éternellement sur l'immensité des eaux. Grands hôtels de l'infini, ô mes transatlantiques, avec le cosmopolitisme parfait et total, de ne jamais s'arrêter en aucun point et de contenir toutes les sortes d'habits, de visages, de races. Les voyageurs. Il y en a tant de sortes, tant de nationalités par le monde, tant de professions, tant de gens, tant de multiples destins qu'on peut donner à la vie, finalement, au fond, toujours la même. Tant de visages étonnants. Tous les visages sont étonnants, et rien ne crée autant de religiosité que regarder beaucoup de gens. La fraternité, finalement, n'est pas une idée révolutionnaire. C'est une chose qu'on apprend tout au long de la vie, où il faut tout tolérer. Et on en vient à trouver drôle ce qu'il faut tolérer. Et on finit presque par pleurer de tendresse sur ce qu'on a toléré. Ah, tout ça est beau, tout ça est humain, et va de pair avec les sentiments humains, si conviviaux et bourgeois, si complexement simples, si métaphysiquement tristes. La vie fluctuante, multiple, finit par nous éduquer à l'humain. Pauvres gens, tous les gens. Je prends congé de cette heure dans le corps de cet autre navire qui est en train de sortir. C'est un tramp steamer anglais, très sale, comme si c'était un navire français, avec un air sympathique de prolétaire des mers, et sans doute annoncé hier en dernière page des gazettes. Il m'attendrit, le pauvre vapeur. Si humble, il s'en va, et si naturel. Il semble avoir un certain scrupule, je ne sais pas de quoi, être une brave personne, accomplissant une sorte de devoir. Le voici qui s'éloigne de l'endroit en face du quai où je suis. Le voici tranquillement qui passe là où furent les caravelles autrefois. Vers Cardiff, vers Liverpool, vers Londres, aucune importance. Il fait son devoir, donc faisons-nous le vôtre. Belle vie, bon voyage. Bon voyage. Bon voyage, mon pauvre ami occasionnel, qui m'a fait la faveur d'emporter avec toi la fièvre et la tristesse de mes songes, et de me restituer à la vie pour te regarder et te voir passer. Bon voyage, bon voyage. La vie, c'est ça. Quel aplomb si naturel, inévitablement matinal, dans ta sortie du port de Lisbonne aujourd'hui. J'ai pour toi une affection étrange et reconnaissante pour cela. Pour cela quoi? Qu'est-ce que j'en sais? Là, passe avec un léger frémissement. Au fond de moi, ça,
passe, lent vapeur, passe et ne reste pas, passe loin de moi, passe loin de ma vue, va-t'en du dedans de mon cœur, perds-toi au large, brume de Dieu, perds-toi, suis ton destin et laisse-moi, moi, qui je suis pour que je pleure et interroge? Moi qui je suis pour que je te parle et t'aime? Moi qui je suis pour que je sois troublé de te voir? Quitte le quai, le soleil croît, érige son or, luisent les toits des bâtiments du quai, tout ce côté-ci de la ville brille. Pars, laisse-moi, deviens d'abord le navire au milieu du fleuve, détaché et net, puis le navire, en route vers la barre, petit et noir, puis point vague à l'horizon, or mon angoisse, point de plus en plus vague à l'horizon, puis rien que moi et ma tristesse, et la grande ville maintenant pleine de soleil, et l'heure réelle est nue comme un quai déjà sans navire, et la rotation lente de la grue qui, comme un compas qui tourne, trace un demi-cercle de je ne sais quelle émotion. Dans le silence bouleversé de mon âme. C'est un flot. C'est un flot. Un flot maritime. L'hiver. C'est un flot maritime. C'est un des plus longs et grands poèmes. C'est une écriture très particulière, lyrique, introspective, une grande tristesse. C'est à l'image de Pessoa, qui était... Il est toujours aussi triste. Oui. Bah, il n'a pas une vie... Il était en réalité dans sa vie civile, employé de bureau, comme c'est dit là. Et son imagination fuyait dans les textes qu'il composait, certains pas très... qui ont été connus après sa mort. À sa mort, on a retrouvé une grande malle, comme ça, avec des textes. Et donc, leur publication est relativement récente, je crois qu'il est mort, je ne sais pas, je peux peut-être voir, mort en 1900, je crois. C'est moi que ça. Il écrivait pendant ses heures de bureau. Après. J'espère qu'après, elle passe. Et moi, je t'en cours.